Atuartut skiimukarlutik Qallunaat Nunaanni atuarnermik malinnaasarnerat ukioq manna 50-issaannik ingerlasoq assigiinngitsunik misilittagaqarfigivarput. Tassalu pingaarnerpaatut siunertaavoq meeqqat maanngaanniit pissutsit allat tikillugit, atuarfiit allat, atuartitseriaatsit allat takullugit, taamaalillutik uterunik pissarsiatit taakkua takusatik aamma atorluarsinnaassammatigit. Malugisarparpullu meeqqat aallarsimageriarlutik qaammatini pingasuni tikittartut ineriallaqqissimallugit aammalu paasisarlugu kalaallit oqaasii kisimik amigarput, oqaatsit aamma allat atortariaqarpagut. Og jeg synes bare, det er kun lige morgen lige nu. Jeg lige er vågnet. Så meget energi. Immaqa imaanngilaq qallunaatut aamma immaqa tuluttut qallunaatullu aamma pisinnaasaqarneq meeqqanut iluaqutaasussaavoq. Soorunami meeqqat ilaat angerlarsertaraluarput aamma kisianni angerlarserneq taanna qaangerneqartarpoq. Uterluni imannak eqqarsaatiginerlugu ilaannikkut uteqqikkusunnartarpoq ilaa. Soorlu. Aamma una immaqa qanoq misigisaqarfiunera aamma allatut. Inuuneq alla misilillugu ukiorpassuit maaneerusaarnikuulluni. Suu. Taavalu. Allamiilaarluni. Ilaa, taavalu angajoqqaat qimallugit taama sivisutigisumik aatsaat misilillugu. Allanut ilaquttanut periataarluni aamma tupinnagajullugu. Nuanneq. Siullermik ajornalaarpoq. Ilaa. Kisianni naak angerlalerluni. Ajo. Unga. Tikeqqaarama uanga sapaatip akunnera ataaseq unnugu tamaasa qiasarlugu sapaatip akunnera qaangiummat aallalerama immaqa aatsaat qiaqqippunga ungagalunga ilaqutaaqqata. Uanga sapaatip akunnera siulleq kiserliorlunga innaraangama qimmiutaa oqaluttarlugu. Uagut tassa 1965-imi siullersaalluta 36-lluta skiviliaqqaarnikuuvugut. Maanngaanniit aallaratta tikeraamut ilaavugut Kangerlussuup tungaanut. Taavalu Kangerlussuarminngaanniit Danmarkimut timmisartorsuarmut ilaalluta. Taamanikkut nuanneqaaq. 1970-imi uagut skiviliarpugut. Taamani amerlavugut, aamma amerlanitsinnut peqqutaannguatsiarpoq Ilimanarmiut aamma Ikamiormiut ilaatinneqartarami, tassa illoqarfiup Qasigiannguit nunaqarfittarisai taamanikkut, tassa 39 nasorivugut, Danmarkiliartut taamani skiviliartut. Taamaakkatta immaqa aamma amerlavugut nunaqarfinninngaanniit aamma ilaatinneqartarami. 1979-imi skiviliarlunga aallarpunga Ikamiuninngaanniit. Sisamaalluta skivimukarpugut niviarsiaraannaalluta. Ikamiut nunaqarfeerannguuvoq mikisoq kallerup anneqanngitsoq. Taavalu imertartarfeqarnani. Taamaammat skiviliaratta taavunga ingerlanitsinni misigisagut nutaat takusassat ikattorparujussuupput. Taamanikkut soorunami atugarissaarneq aamma allaaneruvoq ullumikkut naleqqiullugu. Taamaammat aamma eqqaamaqqissaagara immaqa oqaatiginngitsoorsinnaanngilara una atisat kusanartut ila pisiarineqartarput. Allaanerulaartunnguanillu akoorlugit uanga taamanikkut soorunami aamma pisissutigisama ilagivaat koopput nasaarannguat. Tassa taamanikkut kusanarami tassa Danmarkiliarniaratta, skiviliarniaratta nunat allanut taanna atortariaqarakku. Taava aallartinnata pisiarigaat aamma eqqaamavara. Atorujoorlugu aamma aliasat silamut qimaannartoornerakku tummeqqat qaanut. Tassa kinguninngua pileriallarput qimmersuit mikkallugit aserortersimagaat. Tassa soorunami qiavunga assorujussuaq taanna nasaq ugguigakku atugassaraluara Danmarkimi tassa nasartaarteqqinneqanngilanga, nasartaaqarlunga Danmark, taanna skivilianngitsoorpunga. Skiviliarpugut atuaqatigiissuulluta amerlaqaluta 69-imi. Skivimut tassa Qallunaat Nunaannut aallarpugut timmisartorsuarmik. Qallunaat Nunaannut tassa ullukkut aallaratta taanna Qallunaat Nunaannut tikinnissarput una qassit tiimiminiinnannguuvoq. Qallunaat Nunaat takorusutsigalutigu qulangeriallaratsigu taartuinnaat. Qullersuilliuk. Kangerlussuarmi tikippugut timmisartorsuaq tassa qimalluta aallareersimasoq. 1973-imi kinguartorujussuarluta Kangerlussuarmut aallartukassaavugut. Skiviliassussanngorluta. Naatsorsuutigisimanngikkaluarparput ullut pingasut Kangerlussuarmiinnissarput. Siulleq ajunngilaq ulloq. Kisianni ulloq aappassaani ualiartulersorlu naamik tassa malunnarsipput. Naalakatagunarlutik. Aamma ilikkaleramikku imaattoq. Anisarfiit sumiittut. Taava qaaqquneqariataarama niviarsiaqqat pinnersaasersimaatsiarsimasut sunaaffa. Nukappiaqqat arlaata agguarneramigit ajoraluartumik nalugamik akeqarnersut taakkua nerriviusaq qaaniikkami siaartiterlutik. Assammiutit ujammiit. Suu, tassa isumaqarsimapput immaqa akeqanngitsulluunniit imaattoq. Taamaalilluni niviarsiaqqat assut pinnersaasersorsimagaat. Tassa soorunami allatut ajornartumik arsaartorlugit utoqqatsillugit tunniuttukassaavugut. Taava ulloq aappaani imaattoq eqqissisimaalaarniaruttortunga aamma. Imaattoq qaqqoriataarpaat ilai ilagigikka kisianni ilai tammapallallutik sumiinnerit paasinagit nalunngilakka silaqqeqimmat qama silataata tungaaniluunniit seqinnisaat. Sunaaffa arlaata aamma takoriataarsimagamiuk ukiliakassak tamaani eqqannguaniittoq. Tassa inspektøri tulliata qaaqqummaga oqarpoq: Nukappiaraatissi ukaliaraq ujaqqanik pilloorlugu pisarisimavaat. Soorunami utoqqatserpunga kisianni tassa nalunnginnatsigu nukappiaqqat ila kalaallit anersaarigaat pinngitsoorata tamakkua toquttussaallutik. Tassa tikikkatta Skivemut katersortarfimmut qanga taama eqqissinartigisumik ingikkatta ingittukassaalluta. Aajukkumi atappavunga. Taava meeqqat ila, ilamininnguit aajukkua. Suu. Drenge, hvordan har det været at være i Danmark? Ja. Tassa taamani Danmarkimi pigatta Københavnimi unnuivugut. Ajunngilaq taartorujussuusoq tassunga peqqaarpugut takusinnaavagut orpissuit ila aammami atuakkatsinni taamani piareersaratta quilertanartorujussuit ila qaammammut nalaani, qaammammut nalaani. Taava aqaguani qimuttuitsunik Skivemut aallarpugut. Uumasut titartakkatigut allatigut takusarnikuuvugut ilaalu ilanngullugit. Taamani eqqarsaatigigaangakkit qimuttuitsunik ilaaqataasunik naluara inerterneqartarsimanerluta qoqianngunarsimassugut pinngitsuunngivilluta. Tassa aqqutaa tamaat nersussui hiisti ilaalu ilanngullugit takugaangatsigit avaaraartaannaq piginiuttaratsigit uumasuutikka uanga tassuna tamaat ila qimuttuitsullu sukkasuumik igalaaq ammarlugu aamma sissuertuulluni ilumut inerterinartorujuusimassuugut takorloorsinnaasakka malillugit tassami taama sukkatigisaq igalaaq ammarlugu avaaraartaatiinnaat tattoqisaalluta uumasunik takuniuttaratta. Taamanikkut qatanngutsiaralu cykelit marluuttaratsigit paarlakaajaalluta uatsinnut useqattaattaratta. Taamaalillungali aamma paarlaasinnarlutik qatanngutsiara aqutsigu kussangaaramali aamma. Suu tamaat makillunga. Qaammassua qaammat missiliorlugu atuanngilanga taamanikkut. Nuannisaaleruttortoq atuarnera nuannerseruttorlugu. Taamanikkut nerisinnaanngilangaluunniit pilluaataannarneq Illuaaserlunga taamaallaat imerpalasuni taamaallaat nerisarpara. Taamanikkut tassa aqagukkut takuara illumi fjernsynilik, fjernsyni taamanikkut takoqqaarlugu illup iluaniittoq uatsinnut tupinnartorujuuvoq. Taamaammat nuannarisorujussuuarput isiginnaassallugu angerlarsimatilluta. Aamma taamanikkut Narsaannarsuarmi illunnguit aallakaatikkaat illortaaralu qatanngutissiariikkatta malinnaaffigilluarpagut taakkua. Taava aamma illup iluani imermik kuutsitsiinnartartut aamma takornarpagut. Taamanikkut takusassarpassuupput, taavalu biilerpassuit. Uanga aamma misilittagaqarfiginnginnakku nunaqarfitsinni biileqannginnatta biilinut ilaaqqaartalerama tassa meriutaralunga ilaasarnikuuvunga nakorsaasersortariaqarlunga kisianni sivitsormat soorunalimi meeraagamalu immaqa sungiussipallappunga. Tupinnartumik soorlu qanoq tuunerpa qallunaat qimmitit asaasannermi ilaa Kalaallit Nunaanni taamaattoqanngilaq immaqa akerartugaannaapput tamarmik. Uanga kammalaatinngorpassuit Jonas. Aperigaangaminga arnaaserarpit taava nammineq akigigakku. Nammineq arnaaserarput. Ii. Ajorpoq. Ajorpoq. Kalaallit Nunaanni igalaaniinnerusarami. Taava Danmarkimiilluni neriusaarluni saneqquteqattaarluni. Eqqumiissuartarluni. Aatsaat sungiulluarpugut immaqa. Sigutorniarluni. Hvad synes I om danske piger? Nej, ajorput. Angajoqqaarsiatsinni aatsittalernerput taanna pissanganarsiartuinnarluni. Tassa kinamita tullinnguuppa, kinamita tullinnguuppa. Tassa taanna annilaanganartoq misigeqqaagaq tassaniippoq angajoqqaarsianik takoqqaarnissaq. Tassa taamaallutik aallertut uannut takkuteriarmata ajornaaippugut soorlu sakkutoor. Ornipallappakka. Asulu ittoornaratik inussiarnerlutik marlunnillu meeraqarlutik uannut karliulaaginnartut. Aallaruppaannga. Tassa Danmarkimut pigatta soorunami aatsaat piviusuviit ilaa piareersarneqarnikuugaluarluta naatsorsuutigisinnaasatsinnik assigiinngitsunik. Piviusuviit soorunami najulerlugit aamma allaanerujussuarmik misigisaqarneq aallartippoq. Soorlu apeqquterpassuit pinngorarput taama sooruna naveersiinnavittunga. Sooruna taama naveersikulaartigisunga. Taassuma saniatigut aamma ilaat apeqqutit makkua imaattorput. Sooruna pisiniarfiliarsinnaanngitsunga nammineq taama qanitsigisoq pisiniarfik. Sooruna ikunga sukkililaarsinnaanngitsunga nammineerlunga. Ila nunatsinni illoqarfiit iluanni suna tamaat nalunngilarput. Sissamukarsinnaavugut, pisiniarfimmukarsinnaavugut, kammalaatigut ornissinnaavugut pinnguaqatigiartorlugit. Kisianni Danmarkimi pigatta taakku tamarmik pisinnaajunnaarput. Taamanikkut Danmarkimut tikikkatta oqaatsit iluamik paasisinnaannginnatsigit, tassami paasisinnaannginnatta uagut, taavalu angajoqqaarsiagut paasisinnaanatik. Taamaammat isikkuisigut paasiniartarpagut. Aammalugivara uagut nunaqarfimmeeratta immaqa oqaluppiartuunnginnatta uagut kalaallit. Taava Danmarkimut tikikkatta taamanikkut assut malugivara qallunaat oqaluinnaavittut. Angajoqqaarsiama apersuutigisartagaat ima Kalaallit Nunaanni uumasoqarnersoq, nanoqarnersoq. Taava uanga akivakka taamanikkut suli nanumi takunikuunagaluunniit. Taava maanga Danmarkimut aatsaat tikikkama uumasuusivissuarmik aatsaat takoqqaarlunga. Tikeqqaarama Lemimi aatsinnikuulluta Arnarsuassakkutsinni illutta silataanut apuulluta qimmit marluk. Aappaa mikisuaraq, aappaa angisooqqarnertut utoqqalaaq taama. Taava nalugakku uanga tassami qimmit illup iluaniinneq ajorami Kalaallit Nunaanni. Taava ullaakkut itertarpunga ilaanni eqqanni sinerujoortoq. Taava nuannarineq ajorpoq qimmit tutillugit. Qaatuutarinngilagut illup iluani taamatut. Taava Kalaallit Nunaanni ila qimusserluni atorneqartarami piniutitut, sukkaniutitut. Taavali Qallunaat Nunaanni taava asasattut, inooqatigisatut. Kalaallit Nunaanni taamaattoqarpoq. Immaqa ilai qallunaat. Tassa aamma aperinikuuaanga qanoq ittunik illoqarnersugut, apummi illoqarnersugut. Aamma ullut ilaanni tassa paasinermik ajoratta qallunaatullu oqalussinnaanata qallersugartortaratta navalluta. Taava qallersugartorniarluta ullut siulliit sassaalliutigisaqattaaramik ivittut isikkullit. Taava uanga takornarlunga mamarisorujuullugillu. Angutissiara Aspilimi ateqarami taava arnarsiara Ermaartorparput uagut. Taava oqarfigilerpara angutissiara ima: Aspili, naa ivi. Taava paatsuungagami paasinnginnamigami suunersoq. Taava matuatigut aneriarsinnarlunga matu killinganiit iviit nusoriarsinnarlunga uterpunga takutikkiartorlunga suunersut. Taava paasivaanga suut pinerikka. Skivimiinnera eqqarsaatigalugu taamanikkut annerusumik nassuerutigisinnaavara immaqa arsaannikkut timersornikkut tassuuna annertunerpaamik pissarsiaqarnerullunga. Qallunaatoorpiarsinnaanngeriaratta attaveqaat atorlugu angajoqqaarsiagut peqatinnikuuagut arsartalerusulluta qanoq periarfissaqarnerluta. Taamaalilluta akuerisaagatta arsartalernikuuvugut qatanngutisiaralu. Sungiusaasutta qujanartumik imaat pulatilluarlutalu akulerutsillutalu tatigisimavaatigut, måleriartartutullu taavalu aamma straffikkunnut tamakkununnga atortuusimalluta. Arsaannerup silarsuaani Skivemiinnera annertoorujussuarmik uannut sunniuteqarnikuuvoq pissutigalugu oqarnittut siullerpaajusimavoq nunatta avataani imaattoq unammivinnermi peqataanera nammineerlunga. Tassanngaanniit isumaqarpunga iluaqutigingaatsiarsimagiga Skivemiinnera atuarnertavianut tunngasinnaanngikkaluartoq nassuerutigaara kisianni arsaannerup silarsuaanut sunniuteqarsimaqaaq. Qaammatit pingasorsuit Skivemippugut aamma nuannersorparujussuarmik misigisumik. Kisianni una isumaga malillugu ilikkakkanut aamma ilaavoq pinngitsuunngivillunga, ilaanni oqaasinngortitsisinnaaneq. Pinngitsuunngivillunga iluagisaqaruma oqarsinnaaneq. Taamanikkut aamma takusama ilagivaat pingaartorujussuusoq. Uagut 70-imi ila ukiorparujussuit 40 sinnerlugit matuma siorna nunatsinni aamma allaanerusumik eqqarsartaaseqarpugut suli ilaanni angut nukappiaraq. Tassa. Taamatut ingerlassappat. Kisianni ullumikkut taanna nunatsinni ila allaanerujussuarmik inissinnikuuvoq. Taamaammat aamma taamanili takuara pinngitsoornanga oqaasinngortitsisinnaaneq nalorniguma aperisariaqarpunga nipangiinnarnanga. Ila. Aamma naatsorsuutigalugu nalornillunga aperiguma eqqortumik akineqarnissaa. Taamanikkut Danmarkimiileratta uanga imannarsuaq angerlarsinngilanga nuannisaarnermut. Atuaqatigut aamma qiimasorujuugamik. Imanna qallunaatut oqaluttorsuunngikkaluarlunga tassa paasitsiartarlunga oqaloqatigillattaartaleraluarpakka tassa taamanikkut. Uanga kisianni qallunaatut qanoq oqassuunga. Sivisunerusimagaluarpoq immaqa qallunaatut ilikkarnerusimassagaluarpoq. Skivimi tikeqqaaratta, tupinnartorujuuvoq aatsaat takoqqaarlugu taamatut illoqarfik. Orpippassuit, biilerpassuit. Kalaallit Nunaanni illoqarfitsinni Qasigiannguit takunikuunngisaannakkagut. Nuanneqaaq. Taamanikkut naggataarnersiornerput Skive Hallimi. Aamma nuannerpoq assut pissanganarlunilu. Tupinnaqaat allat angajoqqaarsiarpassuit aamma imannak takullugit. Taavalu qatanngutisiat amerlangaarami tassuuna Skive inersuarsua inuppassuarnut ulikkaarluni. Una nuannarisara aajuna uanga nipilersortuata eqqaani peerpiarunannginnama. Tunuata tungaani isiginnaarlugu. Nuannaartornikuuara taanna. Isumaqarpungalu immaqa aamma nipilersortarninni tamanna imanna sissuerninnut aallaaviusimasut tamakku. Skivemi angerlaleratta aamma qaammatit pingasut najoriarlutigit angajoqqaarsiagut assut ungagisorujunngorpakka taamanikkut. Tassa aqqutaani angerlamut qiavunga ungaruttorama tassali. Taakku angajoqqaarsiagut qatanngutigiit tamatta angajoqqaarsiarinikuuagut Aspilikkut Ermalu. Taava aamma Skivemeereernerma kingorna uanga meeqqakka kaammattortarsimavakka Skiveliarnissaannik, taamanikkut nuannisarnikuungaarama misigisat tupinnartut, puiunaattut ullumikkumut allaat eqqaamasakka nuannisarnikuuruttorama, taamaammat Skiveliarnikuupput tamarmik aamma meeqqakka. Taava Nikkulaat imaattunga min storebror. Og der er ikke mere. Aallaleratta qiavunga taavalu qimmeqpaajorlunga qitsupapikuujorlunga. Uanga eqqarsarpunga Danmarkimi atuarniarlunga, aamma nalunnginnakku, qanoq. Tassa Skivemiinnermi aamma una iluaqutigigakku qanorluunniit angajoqqaat tikerpittussaallugit. Suu. Taavalu soorlu naammassilaariarlunga aamma angerlaqqikkumaarpunga soorlu. Angerlarseraluarlungaluunniit unitsinnagu soorlu aamma ila. Soorlu ila. Angerlarseraluaraanni soorlu ila altså angerlaanneruma ilikkagassakka qassimmita imattussua. Annaassuakka soorlu ila. Ingerpugunga.